Tus saum no kuj tseem yog ib tug noob qaib qus thiab tus no. Txuam qaib qus na tus no. Nej twg nyiam noog tau na, cov qaib no ces yog yug coj los faib sawv daws xwb na. Tus hauv no yog tus laus ib nyuag laus zog tus no. Tab sis ob tug no ces yeej yog xib qaib qus ib yam nkaus. Tus hauv no yog pom peb yam, tus no ma das thiab. Cov no yog cov qua ib nyuag laus zog. Saib muab pov saib puas qua cas na. No na, tam sim no muab pov saum nqaj no saib qua cas na. Qua no suav qua, qua zoo kawg na, tus nyiam na, cov qaib no yeej tib co qua tsuag tsuag qua zoo na. Twg nyiam los tiv tauj tau, cov no yog noob qaib qus xwb na. Ko tw tsawg tsawg zoo nkauj. Ob tug kab leej no ntev tsis tau txaus, ob tug ko tw liag no ntev tsis tau txaus. Tseem ntev na. Cov noob qaib daj loj zog ntawd. Coj nej mus saib ze na. Nyiam sawv ntawd tuaj, cov no ces yog yus coj los faib rau kwv tij neej tsa sawv daws xwb na, kwv tij phooj ywg sawv daws xwb na. Ko taw los, ko taw tab tom ntev ib vog tes zoo dib na, qaib xyoo no. Ko taw tseem no xwb. Qua zoo na no. Saib nej puas nyiam suab qua li cas na. Kuj yeej qua no, yog tus nyiam ces cov nyiam qaib qua no ces yeej nyiam. Cov ho nyiam qua xyoob zog no ces ho tej zaum ho tsis nyiam thiab. Yog nej nyiam li kuv ces yeej yog nyiam ntag na, tus no kuv yeej nyiam na suab qua no. Tus qaib los kuj yeej zoo nkauj, cov no tsis yog cov qaib me me na, cov qaib loj tsawv. Cov qaib loj tsawv uas tab tom zoo nkauj phim phim zam ntawd na. Tus no coj mus dib lawm ib tug na, tus no. Tus no coj mus dib lawm ib tug ces tsis tau coj mus dib li lawm. Ho nws txiv mas dib tuaj zoo heev na, nws txiv dib tuaj zoo kawg kiag li. Nws txiv ces pom qaib qus pom thib ob thib peb ntawd, ces coj los cais lawm tus no. Nyiam qua thiab seej kawg na. Tam sim no twb yog 4 moos tsaus ntuj ntawd lawm. Hnub twb liab pliv puag tim qab ntug lawm, qaib tseem qua kawg kiag na. 6 moos tshuav ces no twb 5 moos tawm, tab tom hnub yuav luag poob qho na. Saib tej thas mas xaj roob hav tej no, tej liaj tej tsev no los zoo nkauj kawg nkaus thiab. Tim no yog ib lub tsev poob hnyiab, es kab xus na no. Poob hnyiab qhia phas xas Askiv thiab qhia me nyuam yaus. Tus xob mus koj, xob mus koj qaib ntshai. Nej mus saib ze seb nej puas nrog kuv nyiam. Qaib no ntxwg ib nyuag ntau zog tab sis mas kuj tseem zoo nkauj kawg. Ko tw los zoo nkauj, ko taw los zoo nkauj. Qaib cev zoo. Noj noj, noj noj. Noj noj kuv tus me tub os. Nyob ntawm leej twg nyiam na, coj nej los saib li no xwb na. Ua tsaug nej sawv daws kuv saib na, leej twg nyiam no ces nug tiv toj tau na. Kuv tus npawb xov tooj yog 020 936 1155 0 na. 020 936 1155 0 na. Kuv tus xov tooj, leej twg nyiam raug no los hu xov tooj tuaj tau na. Kuv tus Facebook sau Yeej Sua na, sau kiag tus YouTube no, lub npe YouTube no ntag. Leej twg toob kas no ces sau ntawv tuaj los yog hu tuaj txais tos txhua lub sij hawm na. Leej twg nyiam ces yeej faib rau nej sawv daws yug xwb na, cov no yug los coj los faib rau kwv tij phooj ywg sawv daws xwb na. Qua zoo kawg li na. Qua zoo kawg, tus qaib los kuj cev zoo nkauj kawg. Tus qua pem tus los qaib laus, tus pem qua nyuag soob zog. Cov nyiam soob ces tus pem, cov nyiam qua cov laus zog ces tus no. Hnub peb rov qab pais saum qhov qub mas peb pais ntawd saum ib cuam saum. Nyias laus daj pem, npaj pais lam laib dib heej tias ne yom. Ntse dhau, kuv ntshai tsam dib ho lam ntse dhau no xwb na. Kuv xav coj mus sim tab qho neeg tsis txhob, neeg txhob nyas, neeg txhob txawm maj dib li, tuaj tsis tuaj yus thiaj paub zoo. Peb pais puag nraum Huab Las, Huab Las pab tab, nrog npaj, tham yawg tias lawv kuj pais sab nraum Huab Las nraud kuj muaj nas thiab, yawg Ntaj. Cov leej txiv los? Ntsib thaub los? Pais tog nas ntsib nraud. Puas tseem muaj lub nyab no muaj mas? Yog tias kuj tseem muaj nas, lawv pais kuj tseem laib tua thiab. Nas mas kuj tsis muaj los? Kuv yeej muaj qua qua thiab tab sis lawv tias tshau lawv cov teb nrad no ntshe puag nram dhau cov txhab ntawd puag nram ua. Tab tom yog dhau qhov ntawd nrad ces tab tom yog lub zaj tiaj nram kwj ha xwb. Kuv xav tias mus kiag nrad yog tias seb puas khwj tsis khwj mas rov qab los kiag saum nram teb nrad, nce nram teb nrad mas nej nce saum roob saum qab nyuj saud xwb. Kuv tham rau yawg tias lawv ua tsi thiab, hmo cov yawg puas pais laij, puas muaj nas tua, puas muaj qaib tua li cas no. Yawg tham tias lawv pais nraud kuj tseem muaj muaj thiab. Nraud mas yog tua nas thiab qab qus xwb mas yeej muaj xwb nraud. Nas qab qus mab thiab xwb mas muaj. Tsis paub tias neeg mus laij, muab cov qab qus ntawd tua ua li cas rau li cas no xwb na, cov qab qus lam ntse na. Qab qus mas tsis muaj. Seej tiag tiag tus qaib. Coob, yog txiv xyoob khim ntawd coob. Seej tas na, kuv coj mus sim dib saib puas tuaj cas kuv mam li muab thaij khiv video rau peb saib thaum kuv coj mus dib saib puas tuaj cas na. Ib ob hnub no yog khoom mam li coj mus dib saib puas tuaj cas. Qua mas yus yeej xav tias tuaj xwb no, tus no coj mus dib ib zaug laib ib tug tab sis dib thaum tseem mos mos ko taw twb tsis tau hliav no, ko taw tseem ua pob xwb, tseem qua tsis tau meej, tam sim no qua ntseg kiag lawm. Tsis tau khoom li ces tsis tau coj mus dib. Npaj hnub puav no yog khoom coj mus dib saib puas tuaj cas.